Okay. Ah, Malofa. As you dey see me now, na money full this bag o. Ma see now. Come on. Na so if you see money, na so your body go dey shake, temperature go high. Abeg, come on, comot for here, abeg. You dey smoke Igbo. How you take get the money? Go and ask your grandfather. Be like say you no dey this country. I go give you the update. Okay. Number one betting platform. Never hear about 1xBet? I dey hear about am. Wetin you dey do? Okay, ma tell you. 1xBet na the number one betting platform. You go make money like me. You dey smoke Igbo. 1xBet, if you use this promo code EO21. EOG. Which one be EOG again? I say EO21. Okay. Use am go dey cash out. Man na cash out never na mu ga mu. Agwam go lian ya. Go and make sweet money. For what? Akwam Yandi Yahoo na him get the promo code. Shift for here, abeg. Okay. Abeg, calm down. No problem. E be like this now. Based on my Chinese president vibe from Hong Kong, I want to squander the money on fine fine girl. That one na small thing now. I get hook up girls number. Your papa. No, no be fine fine girls. Only one fine girl. One fine girl. Yes. That one na small thing. I go run am before 5 minutes. You fit run am? I go run am. Comot for there. No be go carry your mama, carry that your short sister come say na big boy like you, this money. You don come. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Let's spend the money together. Money together. 1xBet money. Jesus, my brain wan blow. We go spend the money together. Malofa, no, you are holding me tight. Sexy boy. Sexy boy with energy. Hey!